Yar age uggúa one video tulila de, onor zerfa uggúa loi, yá uggúa ibá né? Ói. Onorá górot mazé hozon asó? Añára duizon así de. Duizon asó, duizon asó de. Morot fuain asé né? Nái, nái. Onorá Bormár hoddúror? Nakkaindongor. Nakkaindongor. Bormáttu aiccó de hoto dinor? Ruzat aiccí de. Ruzat aiccíla de. Eçé hoçé táko? Eçé Kutufalong táki de. Kutufalong. Hon kempot táko? Ín añára kempor nam uddá no zani, bazi ókkol. Accá. Toi onor zerfa ibálla buli video kiyólla tulila de? Ibáre biya dibálla buli tulí de, añí biyar miya manúic to. Añí nitti firailla. Añí to hoillar gura sessi age, añí eñte biyuc ói zaigói. Toi zerfa beci loi zaibói, añí honkkán óile añí hoi biri biri tulí de, zerfa biya dibálla buli hoi de. Zerfa yó uggúa zura gatá óiye né náki? Óiye, hotábattára óiye. Hotábattára óiye? Mane hotábattára final ói giyé goi? Ói giyé goi. Dibolla? Dibolla así nái de, tiañ foicá zuri no farit de, zerfa di félai no farit de. One video mazé ho tiañ laibo buli hoiyó? Video mazé tai monke azi 20-35 házar laibo hoiyé to. Toi zettóran fai ettóran eriya. Oinno maincé baáttu tiañ tuañ diyé né video basaiyaré? Diyé, 6-7 házar faiyé. 6-7 házar faiyó? Ar no ho tiañ? No faiyé. Toi tuli de beci dar no. 6-7 házar ín ehón tuáñr átot asé né náki mal kini diyé? Aijjó mal no kini, aró kessú loiyóre, kuar mal kiniyóre di félaiyum, hoddé diya. Mal kini dibo, di félaibo. Tóile ya ar bad baki kessú tiañ, tuñí zettór mazé 20-25 házar, 35 házar hoiyó, éçe kessú faiyó, ehón añár átot mazé Malaysiattú añár uggúa bondúye tuáñr video ibá saiyaré añár átot mazé kessú tiañ diyé, tuáñre dibállai. Cúkuriya. Toi tiañ ín faile mottor tuñí tuáñr zerfaware cúndor gorí hóorot di féli faribá de no, ziín kina foré kiniyaré? Incállah fariyum. Faribá. Tóile Malaysiattú zibá añár bondú asé, yó uggúaye tuáñr video saiyaré, yó uggúattú beca beci fet tuijjé de yíanollá buli, hóorot zai no faille añárar koumor zerfa zai no fare de hoi íbar amodonittú, íbaye onollá 25 házar goi tiañ diyé. Cúkuriya, Malaysiattú. Alhamdulillah. Bangladecór tiañ hodún? 25 házar. 25 házar. Tiañ ín kiyólla diyé de? Zerfaware biya cádi dibálla diyé de. Onor zerfa hóorot di no faré de hoiyé de. Toi tiañ ín loi de asé ar kessú maincé diyé de ín loi milai, ziín kina foré ín kiniyaré, tuñí de asé no morite cúndor gorí ki gorí félaiba? Biya di félaiba. Zerfaware hóorot di félaiba. Cúkuriya. Tóile ze bái óiye niki tiañ gín diyé Malaysiattú, bái íballa ekká dua goríba, fañs wokto nomazot. Házar házar dua. Zeén niki tuáñre modot gorí faijjé, muúmikká thaimot zodi Allaye hoói íbaré basai raké dóile, aró oinno maincóre modot gorí faribó. Tóile ehón añí tuáñre tiañ gín di félaiyum, tuñí tiañ gín gosi loiyó. Ekkán, duiyán, tinnán, sairgán, fañssán, sóuan, sáttán, añcthoán, nouán, doccán, 11án, 12án, 13án, 14án, 15án, 16án, 17án, 18án, 19, 20án. Ekkán, duiyán, tinnán, sairgán. Hodún faiyó? Ekkuri 4000. Ekkuri 4000 gosi faiyó na? Faiyó. Tóile tiañ ín bikacor maiddome diyé to? Tiañ ín bikacottú neelaite, zar bikacot diyé, éçe hóros diya foijjé de hodún? 500 tiañ. 500 tiañ. Tóile abar añára añárar kemfottú onorár kemfot mazé aiccí de, añára tinnúa manúic aiccí. Tinnúa maincé ekkán garíre rizab goríyaré ainní. Háñzir názettú togiyé goi, zeén niki sóore aiyóre sóore zagi faribán, onoráre tiañ gín di garíre rizab gorí aníyaré, añáráttu 500 tiañ gari bára giyé. Ela ho tiañ giyói? 1000 giyói. 1000 giyói. Bikac hóros 500 tiañ giyói. Tóile añára kemp añárattú Kutufalong aiccí de entú, Musarar entú, tóile añáráttu hodún giyói hóros? 500 giyói. 500 tiañ giyói. 1000 giyói. 1000 giyói. One 24,000 tiañ faiyó né? Faiyí, faiyí. Ekkuri 4000? Faiyí. Cúkuriya, faiyó de yíanor mazé. Alhamdulillah. Toi onor zerfaware cúndor gorí, házar házar dua. Za kessú faro, ki goríba? Kiniyaré di féliba.